Chers internautes, bonsoir et bienvenue à notre émission sur Libération.mu. Et le thème ki finn swazir zordi e pou debat isi, se pourquoi le Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth pe sible lapres. Pou debat sa kestion la, nou ena zordi avek nou sur le plateau Ehsan Juman, depite travayis dan la sirkonskripsion nimero 3, e egalman direkter de pres, de zournal an lign, Sunday Times. E answit, nou ena osi a me kote mo koleg e ami, Mervyn Bitton, ki pou la li osi pou ansam pou partisip dan sa emision la. Donk, misie, bonswar e bienveni. Bonswar Harish, bonswar Mervyn. Dabor, sa fer mwa plezir e mo salie tou bann internot e bann followers de Libération Maurice ki pe swiv sa lemision la. Sa fer mwa plezir, apre enn bon bout tan, mo retrouv mwa kote Harish ek Mervyn pou enn emision, sa fer vreman plezir. Mersi. Mersi, mersi Ehsan. Donk, bonswar e bonswar Harish. Allons-y donc pou enn size d'inportans kapital. Lapres, kouma nou tou kone, li la, li enn institision ki existe a Moris depi biento 250 an. Lane dernier ti fet so 250 an lexistans a Moris. Donk, lapres, si mo kapav dir zot, li finn get boukou gouvernman inn vini, inn ale, me lapres finn reste. Donk, lapres la, kouma enn institision, li pou outlive, kouma nou dir an angle, boukou bann gouvernman. Donk, li touzour koumsa ki touzour ena enn relasion konfliktiel ant lapres ek lepouvwar. E li bon, li koumsa. Parski lapres, li la kouma enn gard-fou, li kouma enn chien de gard ki zisteman gard enn gouvernman, kouma angle dir, under check. Bon, seki arive, se ke kelke tan, nou pe trouve ki, avek le pouvwar an plas, setadir depi ke MSM inn vinn o pouvwar, e le relasion avek lapres, li kanmem tre, tre tandi, parski nou gagn boukou bann latak ki vini kont lapres. E si mo fer enn lalis de bann latak ki finn ena depi ki MSM o pouvwar, ou pou trouve ki ena boykot de la piblisite, donk L'Express boykote, ou ena bann interdiksion ki ti fer pou asiste a bann konferans de pres ki done par le gouvernman, mo pa pe dir ou par le parti, e le MSM. Ou ena egalman, a enn sertin moman, kot ti sakaz loko de Radio One, sete touzour le MSM. Kan MSM ti o pouvwar, ti introdwir enn tax sur le newsprint, setadir le papie lekel li inprim zournal. Ti ena osi, ti pas an 1984 enn lalwa Bayon ki ti apel Newspapers and Periodicals Amendment Act, kot ti pe demann tou bann zournal ki bizin depoz enn kosion de 500 000 roupi avan zot kapav inprime, sa ti an 84. E enn ane apre, an 85, ti ena enn amannman o kod penal kot ti pe fer bann minis, bann siper sitwayin, bann sitwayin apar ki pa ti gagn drwa kritike. Mintnan, ou ena avek le prezan rezim ki finn ena bann amannman bien, bien selerat e bien libertisid, setadir bann amannman a lalwa sur IBA e osi l'ICTA, ki restrenn boukou laliberte d'expresion de bann sitwayin e de bann zournalis. Donk, vwala, mo'nn bros inpe enn tablo de seki MSM panse de lapres e seki li fer de lapres. Mintnan, Ehsan Juman, ou a me kote, ou bann direkter de pres, mo ti a kontan ou dir nou inpe kouma ou dan zournal, dan Sunday Times, ou viv inpe le soz du MSM, setadir kouma sa se pas ant ou avek le pouvwar an plas. Dabor, Harish, mo'nn ekout lalis ki ou'nn done, bien long, e mo bizin dir, nou, toulezour, depi ki mwa, mo'nn pran Sunday Times e bann lezot redaksion, hein, mo bizin dir, li pa zis fixe lor Sunday Times, me bann lezot redaksion, mo azout enn tipe dan seki ou'nn dir, parski seki mo ena de memwar, mo ankor rapel kouma Top FM e L'Express ti a, ler ti ena le ka de Wakasio, ki kalite tretman ti gagne. E ti mem pous bann zournalis, retir zot depi dan bann konferans de pres. Nou finn trouve avek plizier minis osi kouma sa pase. Me sa se relasion pres-pouvwar. Me letan mo tann le Premie Minis vinn dir ki azordi, so ladverser prinsipal, se lapres, me sa pa ve dir ki li bizin azir de la sort avek lapres. Li pa mem dir prinsipal, anfet. Li dir, wi, so ladverser. So ladverser. Savedir so ladverser pa politik, se pa bann lopozision parlmanter ou extra-parlmanter, se kareman lapres. Me ou realize si ladverser du Premier ministre, du gouvernement est la presse, me se grav. Me se deza perdi pou le gouvernman. Me osi, mo bizin dir, sa pa ve dir, mo donn ou enn lexanp se matin, ou pe koz Sunday Times, se matin, de par ki le Premier ministre mem donn le ton, se matin, a lopital Jeetoo, le minis Jagutpal inn maltret enn zournalis. Sunday Times. Sunday Times. Ah bon? La, an se moman, li o CCID, li pe donn so bann version. Version. Le bodyguard inn bouskil zournalis dan lopital. E latache de pres inn pran video kan tousala pe arive. Ou realize enn tifi, li vinn travay, li kit so lakaz, li pe fer so travay, so metie sa, li al lopital pou ed dimoun, li pa al par li. Mo pa mem kone mwa, mo aprann sa ler nou pe fer lemision, mo fek gagn mesaz avek zournalis la, li dir mwa li dan stasion, li dir li, c'est un high profile case, li bizin al CCID. Donk, li al met plint. Li al met plint. Me ou realize, li pe tranble, tifi la, li al travay, enn minis de la Repiblik pe bouskil li. Ena bann zimaz de sa insidan la? Mo dir li, fer enn demars, to fer enn demars ki secure tou bann CCTV kamera ki ena laba, parski ena tousala lor kamera. Me si le Premier ministre pe dir sa, be normal bann minis pou azir koumsa. Me dan ki paramet enn zournalis zordi pou travay? Enn dimoun telefone, dir li, ena enn problem lopital, ena tel problem lopital, li ale, li pe fer so travay. Wi. E lopital, casualty, se pa enn restriktir deryer. Se enn lie piblik. Se enn lie piblik. Plizier fwa, ler minis, ler Premie Minis al laba, ou gagn zournalis swiv aksidan, tou sa zafer laba. Me kifer inn bizin ris so kamera, bouskil li, bodyguard inn mem pous li. Wi. Be ala lasitiasion kouma nou viv. Aster pou Zis pou mo dir enn mo, ki li invite, ki li pa ti invite pou minis Jagutpal so vizit, pe inport, sa pa explik ki zot pous li, zot servi violans avek li, dan ninport ki sitiasion. Mo espere mo nek interkal isi pou dir ki mo espere mo kamarad Joël Toussaint pe ekout nou e ki Lasosiasion de Zournalis Morisien, li pou pran le soz an me e pou pran enn stand lor la. Mersi, parski ou kone, li al odela, parski enn dimoun inn kit so lakaz, li ena so fami, bann zenn, la li pe dir mwa li dan stasion, pe sorti stasion, pe al CCID, li inn koumans per, li dir mwa, atansion, gagn reprezay. Me se bann dimoun ki pe vini pou gagn zot lavi, zot pe travay. Kifer bizin fer sa? Lakoz zot pe fer zot travay, zot pe vinn dir laverite, zot pe vinn fer zot travay, zot pe bizin gagn reperkision, zot pe bizin gagn tou sa kalite problem la. Bon. Me la, repros Kailesh Jagutpal a ou zournalis, se kwa? Li pa gagn, oubien se akoz li enn zournalis Sunday Times, oubien se akoz problem ki ena avek ou e sa zournalis? Non, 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 non. Mo pa krwar li kone ki li Sunday Times ou whatever. Mwa, zot inn dir li, li pa gagn drwa fer reportaz, li pa gagn drwa filme dan lopital. Li tousel ti laba kom zournalis? Li tousel avek so fotograf. Wi. Alor, non, pa ti ena lot lapres. Ki latache de pres di minis, kan sa insidan la pe arive, li, li pe filme. Le minis menas li avek le dwa. Wi. Me tousala inn pase, ena tousala lor kamera, mo espere taler, mo pa kone si pa ena footage, me mo dir bann la, demann lapolis secure CCTV kamera footage dan lopital. Mintnan nou vinn lor, nou pe dir mwa, relasion ki nou ena avek, mo dir ou enn zafer, nou roul enn redaksion pou al lor 8 an. Nou pa gagn enn piblisite di gouvernman. Wi. Alor ki tou bann kominike, tou bann lezot zafer, GIS, sa sipoze anvoy nou. Wi. Enn nou pa gagne. E mo rapel ou ki sa, seki ou pe koz piblisite gouvernmantal la, li finanse par larzan kontribiab. Larzan kontribiab. Donk, li pa sorti dan lakes MSM oubien Sun Trust la, hein. Wi. Donk, nou pe koz larzan kontribiab ki bann la deside kisannla zot pou done. Wi. E zot swazir. Se sa? Exakteman. Nou, nou pa gagn okenn piblisite, me nou al pli lwin. Avek mwayin de bor ki nou ena, MRA sistematikman pe avoy nou let, pe fer investigation, pe fer lanket. Me ki lanket pou fer? Wi. Kan nou fer lapert, zot problem, me kouma nou pe fer lapert? Ah bon? Kisannla pe finanse? Kot pe gagn kas? Ala, sistematikman depi 8 an la, hein. Wi, MRA pa satisfe ki nou pe fer lapert. Li pa satisfe ki nou pe fer lapert. Sa mo pe dir ou, MRA. Aster vinn lor lapolis. Regilierman. Mo bizin dir ou enn zafer, bizin dir sak enn mwa pase, redaktris an sef, zournalis, bizin al reponn CCID, bizin al reponn lapolis. E sa dimoun la, anfet, bon, pou aret ou enn moman, zis pou fer ou kone ki seki lepizod par lekel pe pase, mo kapav temwagne ki nou, dan Lemag, Alain Gouraud Anti ek mwa, dan lezane 94, sou enn rezim MSM touzour, me de Sir Anerood Jugnauth, nou osi, nou ti pe sibir tou kalite trakasri polisier. Sak semenn, kouma zournal paret, kouma lemagazinn paret, le landime, setadir lindi, vandredi, samdi, nou ti pe paret, le lindi, nou ti pe gagn vizit CID, e mo ankor rapel bann ofisie ki ti pe vini, ti ena ASP Roussy ti pe vini, ti ena inspekter Monvoisin ki ti pe vini, ti ena misie Bassett ki ti pe vini, ti enn inspekter li osi. Alor, nou gagn sa, nou sibir sa, donk, finalman, seki ou pe dir mwa la, kouma dir, mo pe Ou pe reviv sa. Pas sa, wi. Be, mo anvi ki bann internot, bann dimoun ki pe get nou, konpran dan ki kondision. Sa vedir 30 an apre, lesoz pa'nn sanze. Pa'nn sanze. Dan ki kondision? Ou kone, zournalis enn metie, nou pe vini, nou pe relay linformasion, nou pe vinn dir laverite. Mo pran lexanp. Le Premie Minis vini lor enn lestrad, parmi so bann partizan. E dayer, mo'nn aprann sa, ki li'nn tir, IBA inn tir enn papie pou demann bann radio, bann lapres, kouma zot kapav Radio Plus. Radio Plus? Wi. Kouma zot kapav rant dan enn reynion, et cetera. E ou la? Me Premie Minis mem pe fer enn deklarasion. Li pe fer enn deklarasion piblik. Depi desam, debi desam, tou so rezional kouver par MBC, kouver par tou lapres. Be si Radio Plus inn prokir li de sa audio la, li'nn zwe. Be se dan lintere piblik. Mwa, mo'nn gagn audio la dan so lintegralite. Be, ek nou pou zwe se dan lintere piblik. Ou kone kifer ou pe dir lapres zordi inn vinn ou adverser, ou adverser prinsipal. Prinsipal. Dir mwa, eski lapres ki'nn dir Premie Minis Pravind Jugnauth, kan li'nn vinn lor radio, lapres ki'nn met mo dan so labous, inn dir li, wi, nou ankoler par seki inn arive dan siklonn, wi, nou aksepte finn ena bann zafer ki pa'nn pas bien, kan Dokter Husnoo dir nou, ti kapav fer mie, inn mal dir dan sertenn ler, bann desizion inn mal pran dan sertenn ler. Me se lafot de lapres. Donk, ou pe dir mwa ki dan sa reynion la, Premie Minis finn rekonet ki so minis finn, li a blame dan seki pase? Non, kan li pe dir, non, mo le dir ou, kan li pe vinn dir ou, lapres, se lapres ki'nn relay sa bann informasion la. Kan bann la inn vini, inn vinn lor radio, inn vinn lor media, kan Dokter Husnoo pe vini, pe vinn dir, wi, li fer so mea culpa, li dir, wi, mo aksepte. Ti bizin pran sertenn desizion, pa'nn pran dan sertenn ler. Me ou kone so reperkision. Wi. Me vinn so reperkision. Tou sa milie de veikil ki'nn andomaze la. Wi. Kan enn minis de la Repiblik pe dir, wi, mo'nn fer erer. Savedir kisannla ki bizin pey sa la? Se gouvernman ki'nn fote. Li'nn konsede. Demin, kan mo pou met enn kes lakour, lakour sa ki ou trouve. Zordi, lasirans inn tir li, se FSC ki pe rant ladan. Be, li pou al plis la. Tou sa bann dimoun ki zot bann zafer inn andomaze dan zot lakaz la osi, parski le minis inn vinn dir ki li'nn fote. E lor la, si le Premie Minis pe vinn dir, wi, Misie Meteo, seki zot dir, Misie le Premie Minis inn vinn dir, wi, ena enn dimoun inn fane, e limem li dir li'nn fwit enn video. Wi. Le Premie Minis dir ou li'nn fwit enn video ki sorti MBC. Kan enn Premie Minis li koumans dir ou ki li pe organiz bann fwit, eski ou pa trouv sa, kouma dir, se enn delikesans de Leta, ki Leta pe, kouma dir, fer enn soz? Li malsin. Enn pourisman? Enn Premie Minis, li asime. Nou, nou pa'nn dir, pa lapres ki'nn vini, ki'nn vinn dir le Premie Minis, se MBC, lapres pe relay seki li'nn dir, li'nn dir, wi, ou kone, nou, Misie Meteo inn step down. Ki, ale dir mwa, de zournalis sevrone, la tou lapopilasion, ki sa ve dir enn dimoun step down? Ou kone kisannla ki pe dir sa la? Premie Minis. Premie Minis enn pei. Wi. Be, misie la pe vinn dir ou zame li'nn step down. E li'nn vinn prouve ki li pa'nn step down apre. Wi. Parski li'nn vinn prouve ki li pa'nn step down, parski apre sertenn tan, bizin sispann misie la. Wi. Donk, anfet, finalman, seki pe vinn dir, se lafot de lapres. Nou atann ki enn Premie Minis pa vinn balans ninport kwa. Pa kapav vini ou met tou lor lakoz, lapres pe relay laverite. Lapres pe vinn inform lapopilasion. Mo'nn trouve, mwa, mo'nn temwagne, kouma lor rezo sosio, kouma bann radio, kouma bann lapres ki online. Bann radio, vedir radio prive, hein, bann radio prive, hein. Kouma zot ki pe dir dimoun, an plin belal 11 er midi, zot ki pe dir dimoun res dan biro, pa sorti. Personn pa pe kominike. Be nou pe dir sa bann kalite lapres la, adverser gouvernman la. Okontrer, be mo pa kone si le Premie Minis, si pa li'nn dir sa, kan li dir sa pa ti bizin al deor, si pa li pe rod kouyonn so bann partizan, ki se enn insilt pou so bann partizan. Savedir sa, li enn mesaz zis pou zot, li pa enn mesaz pou lapopilasion, li enn mesaz zis pou so bann partizan, parski li kapav anbobinn so bann partizan. Bon, se seki li pe rod dir, kan li dir ki sa bizin pa al lor, pa ti bizin, parski seki li'nn avoy Radio Plus, li dir sa se enn zafer prive, pa ti bizin ale, et cetera. Voilà. E mo pou tourn ver Mervyn, Mervyn, mo ti pou poz ou lakestion, eski kan enn Premie Minis koze, oubien li pe fer enn fonksion kelkonk, eski ena enn zafer ki apel prive? Eski Premie Minis fer bann zafer prive an prive? Se kwa sa, sa zafer de prive la, la? E enn Premie Minis, se le sef de Leta, li sorti, li pe fer enn sorti piblik, li an kiksoz, me keski ete set zafer de prive, ant gime, la? Donk, ena plizier eleman a sa nivo la pou demontre ki se te pa enn evennman oubien enn reynion prive. Nou pou montre li dan kelke instan. Me zis, nou ekout seki li'nn dir exakteman lor lapres, li anviron enn vintenn de segonn. Donk, kot li dir so ladverser, se pa lopozision. Se pa lopozision, se lapres. Nou ekout sa, apre nou revinn dekortik sa lor plato. E mo pou terminn lor enn kiksoz, ou kone. E mwa, mo koz fran ankor enn fwa, hein. Mo koz fran ek zot. Mwa, mo pa per lopozision. Mo pa per lopozision ditou. Mo adverser, ou kone kisannla? Mo adverser, se lapres. Parski toulezour, zot ekrir tou kalite konnri. E apre, ou tann dan radio, radio nek ale. Nanye pa bon, nanye pa bon, nanye pa bon. Pena mem kiksoz ki nou fer. Tou negatif mem. Donk vwala, kouma ou finn tann li, Premie Minis pe dir klerman ki li pa kas latet avek lopozision e ki so adverser se lapres. Nou bizin konpran bien, kontekstializ li, seki li pe rod dir kan li pe dir Eshan nek Harish, ki so ladverser se pa lopozision ek lapres. Le terin de batay pou enn politisien, se kwa? Se lezeleksion. Dan eleksion, lapres pa ou adverser. Ou adverser, se bann lezot parti politik, bann lezot politisien. Antan ki gouvernman, politisien ki o pouvwar dan gouvernman, kot ou terin de batay? Se le parlman. Ek laba ou adverser se ki? Lopozision. Se lopozision, bann lezot politisien ki'nn eli, ki pe form lopozision. Donk, se sa so bann adverser normalman. Me kan li pe rod dir so ladverser se lapres, nou bizin esey, pa prinsipal, so sel e inik adverser. Parski li dir, lopozision pa mo adverser, mo adverser se lapres. Kan nou bizin esey konpran seki li pe rod dir, lapres normalman, dan kisannla so lintere li azir? Se lapopilasion, lintere piblik, li rod laverite. Donk, mo poz mwa lakestion kan li pe dir ki lapres so ladverser, eski Premie Minis Moris pe vinn dir ki laverite so adverser, popilasion so adverser, lintere piblik so adverser? Donk nou pa konpran. Bien latransparans. Latransparans, tou seki kont lopasite, la resers de laverite, le konba kont lakoripsion, normalman, lapres li la pou denonse kan ou pe fane, li dir ou. Donk, ki enn Premie Minis vinn dir ou, so, parski enn lapres ki fonksione. Enn lapres, li bizin fonksione pou konbat pou lademokrasi, laliberte dexpresion. Donk, mo pa tro konpran le Premie Minis kan li dir sa. Aster nou get bien, sa lapres ki li pe dir so adverser la, se pa MBC, se pa sertenn radio prive ki fek ne. Ou dakor ar mwa? Ena lezot tit osi ki, bon, ena sertin, boukou ki ou kapav nome bann tit anlign, me bann vre lapres ki fonksione kouma bizin, zot inn kanmem fer Pravind Jugnauth so gouvernman gagn boukou dimal. Nou koumans kan Pravind Jugnauth fek vinn Premie Minis an 2017. Zis apre, li retrouv li avek enn gro skandal kanmem, kot so gouvernman ebranle, so Attorney General bizin step down, se Ravi Yerrigadoo. Be si pa ti ena lapres, eski skandal Bet365 ti pou trouv lezour? Zame. Zame. E eski Ravi Yerrigadoo ti pou step down? Ti pou kasiet. Pourtan, sa bann zafer la, mo panse, bann dimoun ki dan gouvernman, ki dan le secret de Dieu, zot kone ki sa bann zafer la pe pase. Me erezman, ou ena bann lapres ki'nn pran zot responsabilite, ena enn whistleblower, mem whistleblower la, inn vir palto apre, bann prev la reste, ek nanye pa'nn kapav fer kont sa lapres la. Inn ena bann lezot epizod kot lapres. Firoz Dayal. Wi. Bal kouler. Wi, bal kouler. Me mo pe dir ou apartir, parski Sir Anerood Jugnauth, li, li pa'nn dir ki lapres so adverser. Se Pravind Jugnauth ki'nn dir lapres so adverser. Me kont Pravind Jugnauth, finn kanmem ena Serenity Gate. Mintnan, sou sa gouvernman la, ou ena pandan Covid. Le propos incendiaire de Showkutally Soodhun. Showkutally Soodhun. Mintnan, ou finn ena pandan Covid, komie zafer lapres pa finn eklate, mem lopozision osi. Me lafer Kistnen, si pa ti ena lapres, be Kistnen, zordi, a se zour, li ti pou res enn dimoun ki'nn swiside, ki'nn bril limem dan Champ de Canne laba a Telfair. Be kan ou get tou sa la, ou azout li, ou dir petet, dan sa sans la, Premie Minis pe dir kan lapres, li lager pou laverite, li eklat sa bann skandal la, be la li vinn mo adverser, parski mo pa konpran. Parski kan ou ekout sa bout deklarasion la, li vinn dir ou ki gramatin, tanto, pe koze, koumadir nanye pa bon dan pei. Me aster, mo pa pou al dir ou tou seki bon non pli, si ena enn zafer pa bon, ena enn mismanagement, ena enn, tou seki kont labonn gouvernans, labonn pratik. Aster, par exanp, si l'ICAC pa pe fer so travay, si lapres koz lor la, ou pou dir ki lapres mo adverser. Mintnan, mo trouv, par exanp, lor ka Deshan Juman, samem sa zafer lepor la, dan sa diskour la, li koz sa. Li dir koumsa ki se enn dosie an beton, li'nn get dosie, sa isi etonn mwa ki li'nn get le dosie, parski le dosie, li an la posesion de lapolis. Me kouma li kapav vinn get sa dosie la, li? Donk, il y a des questions à se poser là-dessus. Me mintnan, li dir sa. Li dir dosie an beton. Me mwa, mo poz lakestion, par exanp, enn lot skandal ki vinn dan lapres, ki'nn veikile dan lapres, se lafer Angus Road. Nou isi, nou atann ki l'ICAC enn zour li boukle so lanket, li anvway sa o biro di DPP, li dir DPP, be get enn kou ki pou fer avek sa. Petet dan se sans la, nou kapav trouv enn tipe rezonans dan seki le Premie Minis dir ki lapres se so ladverser. Wi, mo gagn tandans, bon, se vre, me laverite e ki lapres dan son ansam, an zeneral, li pe vinn relay seki lapopilasion pe dir. Ler ou ekout tou bann emision radio, ou ekout tou seki ena, ou lir bann zournal, be se zis laverite. Mo pa'nn trouv okenn lapres ki'nn et kondane pou propo ouswa bann zafer ki'nn mal raporte ziska ler la, pandan sa dernie tan la. Tou seki nou pe koze la, se bann skandal ki ou pe dir. Me mo pa konpran, se enn intimidasion, se enn menas, se enn fason pou mizle lapres, sa bann manier fer la. E si le Premie Minis limem li pe fer sa, ou kapav imazine, deryer so bann minis, so bann depite, so bann lezot bann direkter, bann lezot manm di gouvernman, kouma zot pou reazir par rapor a bann zournalis. Me tousala, li pa sin pou enn demokrasi. E sirtou venan d'un Premie Minis limem. Me il faut que ça change. Me mo kapav dir ou enn zafer, petet li mal inspire, me sa deklarasion la, sa montre kareman ki li pe deklar defet, parski si, ormi to lopozision parlimanter, extra-parlimanter, lopozision, ki adverser politik, si lapres inn vinn enn adverser, be mo pa kone dan ki demokrasi ki enn gouvernman kapav sirviv. Me dan sa mesaz la, mo pa kone, ena dimoun inn interpret li, koumadir, enn atitid defetis, n'est-ce pas? Me petet an deziem parti, interioriz la defet. An deziem parti de lemision, nou kapav vinn lor la, nou pa tro pou tous la deziem parti de lemision. Me enn lot kestion ki mo ti voule demann Eshan, se ki, Eski ou panse ki gouvernman pe servi bann institision kouma bann zarm, kouma dir, finn weaponize, kouma Angle dir, bann institision kouma IBA ek ICTA, pou intimid bann zournalis, pou anpes zot fer zot travay? Par exanp, Radio Plus finn gagn enn soz de IBA. Mo pou dir, mo pa pou al IBA, mo fek dir ou taler la, Radio Plus, mo'nn aprann dan lapres e kot li'nn dir ki li bizin vinn donn explikasion kouma. Me depi kan ou bizin donn ou sours? Depi kan ou bizin vinn explike kot ou'nn gagne, kouma ou'nn gagne, kouma enn zournalis inn, ou kone, pou enn zournalis, ki ou krwar, li fasil sa, pou enn zournalis, li ale, li rant dan enn fonksion, li pe bizin asize 1 er tan, 2 er tan, kan ou pou koumans koze, li bizin ekout sa diskour la, li bizin ekout tou seki ou'nn dir, li anrezistre, li ale, li al travay. Enn gro travay sa. Me la ki ou pe vinn dir? Ou pe vinn dir sa zournalis la inn fer enn travay ilegal, ler ou pe vini, ou pe vinn dir li, ou pe vinn dir IBA vinn kestionn sa bann zafer la, li pa korek. Me, pli inportan, yer, ou pe dir persekision, servi bann institision pou persekit zournalis. Yer swar, mo'nn ekout interview enn animatris zournalis, Annabelle, lor L'Express. Ou kone, Annabelle dir ou, lor lepizod Manhattan, sa kalver ki li'nn pase, li'nn bizin al CCID, al reponn, li an larm kan li dir sa. E tou sa la inn kontribie ki zordi, tou sa bann zafer la inn kontribie ki zordi li'nn perdi so travay. Wi. Wi. Mo'nn ekout so, sitiasion de constructive dismissal, wi. Me ou realize, kan li pe dir ou pe arsel li. Wi. Ou kone, pou enn madam, li pe explike, mo'nn ekout so interview avek boukou datansion e emosionel osi. Kan li pe dir ou, li ena kat zanfan, li vinn travay, so travay, sa, li kontan so travay. Li mem dir, so konze de maternite, 3 mwa, li telman kontan so travay, telman li pe ed dimoun, li pran zis 1 mwa, li rant dan so travay. Wi. Me kan li vinn gramatin pou li pran so emision 9 er, 9 er mwin 2, dir li bizin al CCID. Seki li dir dan so interview. Wi, wi. Be, si enn madam, li pou bizin fer fas a lotorite e li, kan li pe fer so travay drwat. Si li ti fer kiksoz ki ilegal, li ti fer kiksoz ki pa korek, li akseptab. Wi. Me mwa, mo pa dakor. Fransman, mo pe pran leka Annabelle, nou'nn gagn, li kapav vinn bitenn. Seki nou'nn trouve an direk. Lapolis. Seki nou tou lapopilasion inn temwagne. Wi. Me, ki sa ve dir? Be, misie Bitten, li ena enn madam, li ena fami, li ena tou. Odela, andeor ki enn zournalis. Enn zournalis, li pa ermetik, li pa, kouma dir, intousab, ou pran ou bal, ou vini, ou tir enn kout bal, li pa pou gagn nanye, li enn imin. Li ena enn santiman, li ena zanfan, li ena mama, li ena papa, li ena, me tou sa lasarnman ki ena lor li la. La, zordi gramatin, mo fek dir ou taler, enn zournalis kot mwa, li dan CCID. Me li frazil, li. Eski ou pe trouv sa kouma enn arselman? So zouti, so plim, li pe dir laverite, li pe dir so plim. Wi. Me se pa enn arselman, se enn persekision. Intimidasion. Intimidasion. Me sa, li malsin, sa. Non, ou kone, li malsin, mo anvi rebondir lor la. Kouma dir, nou trouve ena, li pe miltipliye sa bann atak kont lapres la. Kan ti ariv, ou pran Moka, kan ti ariv Moka, mo ti dir koumsa pa pran li kouma enn ka izole, izole, parski se pa enn atak kont enn individi. Dapre ou, se enn stratezi? Se enn, wi, se enn atak kont plizier zournalis, bann zournalis ki kapav deranz lepouvwar. Me selman, mwa, li paret, kouma dir, se enn stratezi ki finn degaze. An mem tan, kan le Premie Minis vinn dir ou koumsa, ki so adverser se lapres, be li paret ki finn ena enn build-up ki'nn vini. Aster kan li pe dir ou so adverser se lapres, pa bliye non pli kouma li ti tre agresif ar lapres kan lapres ti poz li kestion lor Manish Gobin. Ou rapel sa? Wi. Li ti dir, ki alegasion inn fer? Kisannla inn fer alegasion? Kouma dir, li pa konn nanye, li. Pourtan, si li anvi gagn linformasion, li kapav gagn linformasion. Donk, li kapav gagn dosie lor Eshan Juman, kan Eshan Juman al dan lepor. Me selman li pa kapav gagn dosie kan Manish Gobin akize d'avoir empoché des pots-de-vin pou ki li donn enn bay. Donk, fode dan ou kafe, pena triaz non pli, Misie le Premie Minis. Mintnan nou konpran kifer ou pa kontan lapres otan, parski mem lafer stag party, les mo dir ou enn zafer. Stag party, kouma li'nn eklate? Se kan enn E premie whistleblower apel Jeetoo, Ajay Jeetoo. Swit a depozision d'Ajay Jeetoo a l'ICAC, lerla zot apel Keegan Etwaroo. Lerla ki lapres al aprann ki Keegan Etwaroo pe al donn depozision e la teneur de la depozision de Keegan Etwaroo li sorti deor. Sorti atraver lapres. Wi. Me mazinn ou, si lapres pa ti sorti sa, eski avek l'ICAC, Misie Dhaliah ti pa ankor Misie Dhaliah. Li ti pa ankor PS. E misie chairman soz la mem. Exakteman. Eski kikenn ti pou konn kiksoz avek l'ICAC de Navin Beekarry, ki apre tou enn dimoun ki nou bizin dir tre pros avek le pouvwar, nou, personn pa bliye lepizod de Medpoint kot li ti pe kasiet so figir dan Lond kan li ti al swiv zizman dan ka Medpoint Privy Council. Donk, kan mo get sa bann zafer la, se le volte-face ki li ti fer dan le prose. Wi, se le volte-face ki l'ICAC ti fer dan prose, ki Navin Beekarry ti mem al Lond, nou rapel, kan Yacinda Mahmood, ki enn konfrer a L'Express, ki ti pe esey interview li, kasiet so figir kareman, se indign d'enn dimoun ki tenir enn pos kouma direkter de l'ICAC. Mintnan, nou pa expect ki, dayer, a se zour, nou trouve ki lanket inn bloke avek linterogatwar de Rajana Dhaliah, parski normalman, apre letap Rajana Dhaliah, ki vini? Next. Bizin Gobin, next in line. Me lapres kan met presion, fer lemision, fer tou sa bann zafer la, li normal ki ou pa kontan. Ou deranze. Me mo anvi ki lapopilasion konpran enn zafer. Ou kone, kan enn Premie Minis avoy enn signal parey, mo anvi ki zot kone kouma enn redaksion fonksione. Ki rol enn redaksion? E ki lobzektif enn redaksion? Ou kone enn redaksion? Dan ki kalite presion osi li travay? Ou kone kan ou rantre gramatin, ou ena enn travay pou fer. Ou bizin al rod linformasion. Ou bizin verifie ou informasion. Ou bizin rod enn be gro travay pou amenn sa linformasion la devan lapopilasion, pou amenn sa laverite la devan lapopilasion. Se enn travay, gro travay deryer sa. Se tou enn lekip ki travay. Me kan vini, vinn zet labou, vinn menas, vinn arsel bann zournalis, bann lapres an zeneral koumsa, mwa, mo trouv sa mal inspire de lapar Premie Minis. Bon, zot toulede, zot finn fer enn lalis de bann zournalis ki finn gagn bann problem, kot finn mem finn lisansie, finn gagn bann constructive dismissal. Eski, a la limier seki zot inn trouve ki finn pase, eski zot toulede, zot panse, seki boukou dimoun dir deor, eski zot pe trouv, kouma dir, enn tantativ de mainmise de Leta lor bann radio prive, lor media mem, e seki bann Angle apel enn state capture? Eski zot pe trouv, kouma dir, nou pe al ver enn state capture de bann media? Ekoute, wi, kapav, parski ou kone, pa tou dimoun ki ena enn lapo, ena enn karapas ki kapav tenir lekou, parski ena boukou redaksion, mo bizin dir boukou redaksion zordi ki roul a pert, boukou redaksion ki vilnerab, e ena boukou dimoun travay dan bann redaksion, parfwa, e ou bizin kalkile, si pa ou pou kapav tenir tou sa bann dimoun la, ou pou kapav tou sa bann dimoun la pou kapav gagn zot lavi. Parfwa, lerla, boukou kapav lezot tante. E seki pou bann rezon ekonomik. Bann rezon ekonomik ou bann lezot rezon. Zordi, si ou pe fer ou travay bien, ou pe vini, ou pe vinn relay linformasion, ou pe vinn dir laverite, be demin ou kapav trouv ou dan prizon. Be kisannla ki pou al, ena dimoun pa pou al pran le risk. Riske sa. Mo'nn ekout Annabelle, mo repran so ka yer. Li dir, ou, li al lakaz, be li'nn fini. Li pe vini, li pe defann dimoun, li pe travay. Li devide. Me li devide, li pe dir ou koumsa so lasante inn fini net. Li pe et arsele dan so travay, li pe arsele par bann, sipa, advisor minis, bann minis, gouvernman, whatever. Be, kouma pou kapav opere? Be, enn ale, de ale, trwa ale, be, ale, ale, seki ou'nn dir. Be, li pou ariv koumsa. Plito, ou konsilian, ou, bon, normalman, to pa pou gagn tou, me to kapav gagn boukou ki kapav tom dan sa kategori la. Zot kapav vilnerab dan sertenn fason, me zot kapav tom, zot kapav al dan... Ou panse lor la ou, Mo ena enn opinion tre transe lor la, mwa. Ou kone, kan ou'nn swazir pou ki ou oper dan lapres, avan tou, pou mwa, se par konviksion ki ou vinn zournalis, parski, ou kone, dan ki limit enn zournalis bizin opere ou travay, ou prodwi ki ou done, se a lapopilasion. Donk, ou devwar, se anver lepiblik, a bann dimoun ki swiv ou. Ena dimoun, zot swiv bann lapres ki zot swazir, bann radio, bann kotidien, tousala, pou form zot lopinion. Donk, ou pe travay dan enn travay kot ou ena enn responsabilite dan form lopinion piblik, dan donn li linformasion pou ki li analize, li tir so konklizion par laswit. Donk, ou devwar, se ki ou pa partisip dan bann manipilasion de lopinion piblik, par exanp, kouma inn fer dan leka de Ram Durmia, avek lavideo trafike ki'nn pase lor MBC. Parski lor la, isi Pravind Jugnauth koze dan sa kongre la, hein, mo'nn ekout sa bout la, li dir, mwa, mo'nn dir larg sa. Donk, li pratikman vinn dir ki MBC sou so kontrol, li donn lord pou ki pas sa lor MBC. Donk, pou revinn a seki Harish pe dir, lepouvwar, touletan, seki li fer, li vini, li vinn fer sa asfixi finansier la. Me pa akoz asfixi finansier ki ou pou al vann ou lam, ou vann ou dignite, ou koumans manipil lopinion piblik. Donk, ena enn swa a fer aster. E nou bizin kone isi, sa asfixi finansier la, konbien li koute a bann tit. Ek la, kanmem, nou bizin tir nou sapo a L'Express, par exanp. L'Express, se enn tit, enn zournal ki, depi plizier ane, pe kontign kanmem gagn bann boykot piblisiter. La, mo pa kone, mo pa pe koz an konesans de koz. La, an 2024, mo pa kone kantite boykot zot boykote o nivo de lapiblisite, me kanmem zot finn roule, zot inn gagn bann difikilte finansier, mo panse, me zot finn roule, zot finn kanmem gard zot lalign editoryal. Me kanta dot, kanmem, ou trouve ki kanmem ena bann shift, enn kout li isi, enn kout li lot kote, alor ki ou lalign bizin la ou pe travay dan lintere piblik. Donk, si ou demann mwa kouma mo apel sa, se pa enn zoli mo, me apel sa prostitutes. Me, Shan, mo ena enn kestion ase sinp pou zot toulede. Sa bann latak ki ou pe trouve pe gagne kont lapres la, eski ou pa panse ki se inpe petet le rezilta de sa mank de solidarite ki ena dan lapres, e ki lapres pa, kouma dir, ini kouma enn sel kor, kouma pou fer fas a bann sa kalite latak la, e ki li vinn pli fasil pou ninport ki gouvernman ki pe rod met enn grapin lor lapres oubien pe rod kontrol lapres, pou fer li, parski ena zisteman enn divizion o sin de lapres. Eski ou pa panse ki gouvernman, kelke par, pe profit de la divizion ki ena a linterier de lapres? Parski lapres, li nepli exprime kouma enn kor antie, me avek, li pe boukou plis exprime par bann diferan tit. Bann diferan tit ki zot panse zot pa form parti di kor mem di metie. Non, mo pa pou tro dakor ar ou lor la, mo pa kone Mervyn ki panse, parski apre deklarasion Premie Minis, mo kapav dir ou, tou zournalis inn blese par sa. Mo trouv reaksion de tou par. E mo pou al pli lwin. Bliye zournalis, bliye redaksion, bliye bann sef, bann direkter, bann redaksion, et cetera. Me lapopilasion. Sa montre ou ki kalite konfians lapopilasion ena dan lapres. Me mwa, mo pou al pli lwin, mo pou dir plito, Premie Minis, kouma dir, solidarite parmi bann lapres, li la. Kan pou bizin ena li, mwa, mo trouve ena solidarite parmi bann zournalis. Lapres, ena, li solider. Me par kont, rezilta, mwa, mo panse le Premie Minis, zordi pe fer fas, se pa kont lapres ki so adverser, se enn defayans dan so sistem. Si ena fwit, si ena bann mank de solidarite, se parmi le gouvernman, se parmi bann manm di gouvernman, se parmi bann direkter, bann manm de so parti. Si ena mank de solidarite, se ki boukou fonksioner pa pe les zot, zot pa a la mersi de bann desider. Zordi, se sa le problem. Se sa ki pe vinn koz problem le Premie Minis. Mo dir ou enn zafer, tou seki zot fer, kouma kapav al deor. Malgre ki zot, ou kone, zordi, pa ti bizin, lapres pa kapav vinn enn adverser enn Premie Minis ou enn gouvernman. Li bizin travay de konser, sa. Si tou korek, tou dan transparans, tou zafer pe fer kouma bizin. Me lapres pou dir seki laverite. Kot ena pou korize, ou a korize, ou vini, ou explike. Lapres inn dir sa, ou donn ou explikasion. Ou kapav dir ki sa, ou mal interprete, enn zafer koumsa. Me la kot inn arive, mo panse, pou le Premie Minis, pou le gouvernman, sitiasion ireversib. Eski ou pe lir bann sign de fin de regn? Mwa, mo kapav, mo dan enn pozision privilezie pou mo kapav dir sa. Ah bon? Wi, mo kapav dir ou, mo kone, bann la kapav gagn per, mo, an tan e lie, boukou, pa toulezour ki ou kapav tir enn zafer, me mo kapav dir ou, mo ena de santenn, toulezour, ki li fonksioner, ki li manm di gouvernman. Bann manm di gouvernman kritik zot kamarad. Kritik, e pa mwa sa, al laba, li pe al laba, li pe al fer sa, get enn kout. Mo pou dir ou enn zafer pa pli tar ki yer. Yer swar, mo etone, hein. Enn manm, petet biro politik ou manm komite santral MSM, li avoy mwa enn dokiman. Mo kone li kapav vre, li kapav pa vre, li dir mwa koumsa, fer enn demars, pibliye sa. E sa, li al direkteman kont enn minis. Li donn mwa tou bann prev, li dir mwa kouma fini pibliye, fer mwa kone. Avoy mwa, ou pa ankor pibliye la. Mo pa ankor pibliye, mo pe travay. Ou kone, kan ou gagn sa, ou bizin, zis pou dir ou, enn manm komite santral, petet enn manm biro politik, petet enn potansiel kandida MSM. Wi, wi. Li avoy mwa sa e li pe swiv sa de pre. Zordi, mo gagn trwa lapel. Kot to'nn arive avek sa? Bann la ti ekoulog la. Non, mo pe zis dir ou enn lexanp. Pou sey kone sa pe donn enn parmi boukou. Enn parmi boukou. Mo kone boukou kamarad kone sa kantite kiksoz ki pe pase dan bann institision. Non, ena enn gran Me se sa ki mo pe dir, se pa lapres. Ena enn par de verite ki bien inportan dan seki Eshan pe dir, ou pe koz fin de regn. An tan normal, ou trouve ki bann dimoun per pou donn informasion, zot pa rod koze, zot pa, me noumem o nivo de Libération Maurice, ou pe, depi nou finn koumans opere, ou trouve ki kantite dimoun pe donn informasion ek so dokiman, ek so prev, tou. Donk, an tan normal, zot pa fer li. Fode, kouma dir, ki ou santi eleksion pe vini, enn regn pe al fini. Me la, ou trouv bann fonksioner, par exanp, koumans tir zot latet, zot pran bann risk, zot koumans donn bann linformasion ki kapav kanmem ase akablan kont le rezim an plas. Mo donn lapopilasion enn lexanp. Nou dan plin siklonn Belal. Savedir nou pe koz le 15 la. Lindi, lindi 15 zanvie. Lindi 15. Mardi, nou klas 4. Pa ankor fer enn bilan la. Nou pa ankor sorti, nou pa ankor gete komie, ki domaz ena, et cetera. Se enn kouvrefe tou la. Lanbasader Soudan fini ekrir enn let, fini dir li pe bizin dife lor pei la. Be, enn dimoun avoy mwa sa let la. Li dir mwa, mo pa dakor. Enn o fonksioner. Biensir, se sa, li finn sorti depi dan enn soz sa. Li dir mwa, mo pa dakor sa, be ki kalite sa? Nou pe vinn mandian? Ou'nn trouve, mo krwar sa sorti la, li avoy mwa. Let la, wi. Li avoy mwa. Be, zis pou dir ou lasours, parski mwa mem mo pibliye sa let la. Sa, mo kone ki sa lasours. Wi. Be, zis mo dir ou, kot sa enn, mo pe dir ou, ou'nn dir taler la lor Libération, ena enn dimoun anvi enn sanzman. Bann fonksioner pe trouve zot pei pou zot sa. Pei pou nou sa. Kan kiksoz va mal, bann minis pe fer seki zot ena pou fer, zot pe fer seki zot kapav fer. Mem bann dimoun ki dan gouvernman, mo'nn dir ou taler la, be zot trouve pei la pou zot sa. E mwa, mo fer enn lapel avek bann dimoun. Vinn delavan, denonse, dir, pena pou per, parski kifer? Si ou dan laverite, ou pena pou per. Se pa lapres ki adverser, se lapopilasion ki adverser Premie Minis ek so gouvernman. A tou le nivo, nou trouve se enn taktik ki servi, se taktik d'intimide. Se pou sa ki bann dimoun per. An mem tan, enn lapres, li kanmem ena enn striktir kot li kapav fer sa bann denonsiasion la, li servi so tit, li travay so bann dosie, ena enn sertenn savoir-fer, konpetans. Me pou sa fonksioner la, atraver, nou kapav dir, se enn kanpagn de terer ki kanmem servi dan bann minister, dan bann institision. Fer zot per. Petet seki ariv a Misie Dermia, li krwar li enn trigger, sa ki bann fonksioner pe koumans pran konsians, ki mem zot kapav vinn bann bouk emiser de bann problem. Non, non, bien avan. Zordi, si ariv Misie Dermia, pou sov enn politisien, pou sov enn minis, pou sov enn gouvernman. Kouma ti ariv dan le ka du pharmacien en chef, la, du ministère de la Santé, wi, ena boukou ka koumsa. Kan arive, wi, dump enn fonksioner, kouma nanye ditou. E zot al pli lwin. Ofisielman. Mo'nn tann ou mem dir sa, enn anbasader ki peye par fon piblik, Li dir bizin pann dibout la, san ki mem, dan Moris, li dir san ki mem zize, san ki mem fer enn komite, trouve li an tor, li pa an tor. Wi. Li pe dir si ti dan Dubai, me fini, bann la pe dir bizin pann li. Me mo kapav dir ou ki sistem zidisier Dubai pa fonksionn koumsa, ena prose, ena lakour laba osi. Wi. Pa kouma... Me non. Sistem pe dir pann li toutswit, san mem enn prose. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer, nou met li dan sa kontex la. Dan sa moman ki pe dir sa la, nou ena enn vis-premie minis, mo krwar, ti laba. Nou ti ena prezidan, vis-prezidan de la Repiblik ti laba. Wi. Ti ena bann minis ti laba. Gilbert Bablee. Ti ena PPS. PPS ti laba. Wi. Be ou'nn tann enn dimoun dir, eh, mo pa dakor met sa. Non, non, zot inn aplodi. Zot inn selebre laniverser Soudan, non, ena ti aplodi tou. Pena enn dimoun ki dir, inn anpes li. Savedir si to pe tous Misie Dermia, Misie Ram Dermia, to pe tous tou fonksioner la. Be, ou, koumsa ki ou pou tret enn fonksioner, apre ou le bann fonksioner deliver? Dan sa fason la ki ou pou tret fonksioner, dan sa fason la ki ou pou tret... Non, dapre ou, se enn move signal ki finn anvwaye. Wi. Dapre mwa, dapre tou dimoun trouve li enn move signal. Mo dir ou enn lexanp, Mervyn, Harish. Mwa, momem mwa, ou pe koz intimidasion, si mo feb. Mo ale, mo al montre lapopilasion, mo al lopital, mo montre lapopilasion live. Se bon, reaksion lor la pou azoute taler? Lor? Panse, lor sa, epizod de soz la. Ram Dermia? Non, ki Premie Minis vreman inn komant sa kes la, li? De misie soz la, lopital? Wi, dan soz lopital, li dir, mwa lopital. Wi, dan sa reinion ki'nn fer rezional nimero 4 la. Wi. E li bon, ou kone? Mo pa kone, mwa, mo pa ekoute ki li dir, ou'nn amenn kat bwat pomdamour pou li, li bon dir koumsa, hein, mo pa ti kone, hein, mo pa ekout li, mwa. Mo'nn ekout li, li teni enn diskour 1 er tan, mo'nn ekout full 1 er tan la. Ou kone, mwa, mo'nn ale, mo'nn al montre. Ki dimoun ki pa kone seki pe pase dan lopital? Mo dir sa yer, yer bann inn apel mwa lapolis. Wi. Dabor, mo dir lapolis, mo dir bann anketer, hein. Mo dir, kone, mwa, lopital, pa mo mama, mo papa, mo bann zanfan ou mo bann fami tousel ki ale. Ou si ou mama, ou si ou papa, ninport ou madam, ti pe pa lopital. Mo dir, sa, mo bann la, mo montre mwa. Bann la bizin korize. Be letan inn al lopital, Premie Minis partou pa pe dir, Lamok pa'nn fer konferans de pres, pa'nn dir inn plant Lamok. Wi. Be ou kone ki ena de depozision laba? Lapolis dir mwa, sa misie ki purchasing officer la, li'nn dir ki depi 2020 pou vinn ziska 2023, li pa'nn aste. Savedir, kapav avan, sa li pa kone. Se stok avan. Savedir, wi, si mwa, mo enn depite, mo'nn ale, mo'nn plant kat Lamok laba. To ofisie, avek tou to kamera, avek tou enn minister, mwa, mo'nn dir li, mo pou demisione, montre mwa prev. Pa'nn kapav. Wi. Ki ou'nn plante. Montre, mwa, mo'nn dir, be yer, omwin, ti bizin dir mwa, eski misie Juman, ou'nn ale, ou'nn al plant, ou'nn amenn Lamok laba? Mo ti pou dir li non. Mais la question ne se pose pas. Non, li paret dan tou kriz ki zot pase, zot bizin rod enn bouk emiser. Aster. Donk la, inn ena enn, ou le ou pa le, bann zimaz ki'nn montre la, ou trouv enn grav problem saniter o nivo de zopito, kot normalman, tou zafer bizin korek, bann manze ki servi. Lopital. Wi, li lopital, apre tou. Me kan montre enn zafer koumsa, li anbaras sa minis de lasante la ek so gouvernman. Me parey kouma dan inondasion 15 zanvie 2024, inn bizin trouv enn bouk emiser ki apel Ram Dermia, laba pe vinn dir koumsa ki Ehsan Juman inn plant kat Lamok ki'nn pouri de pomdamour, ki absoliman ridikil. Ale, mo dir ou enn zafer, o depar, bann la dir koumsa, minis mem dir sa, hein, mo'nn rant dan enn restrikter deryer, mo'nn al fer enn video. Me mo pe trouve, pe poz mwa kestion, pa pe dimann mwa, sipa mo'nn al, mo dir, be kitfwa pou repros mwa pou sa, kifer mo'nn al laba. Be la mo dir, be, ou pa pe dimann mwa, sipa mo'nn rant dan restrikter deryer. Li dir mwa, be, ou kone ki anketer la dir mwa? Be se pa enn restrikter deryer. Of course, mem restrikter deryer. Non, li dir mwa li pa enn restrikter deryer. Mem si enn restrikter deryer, pou mwa, lintere piblik prim. Wi. Mo kapav rakont ou enn, parski piski nou pe koze, dan lezane 94, ti ena enn pasaze ki ti rantre, ti vwayaze ilegalman dan enn avion, li rantre, li rant dan lasout, li vwayaze, apre li gagn li mor dan Langleter. Me apartir la, nou, dan zournal, nou deside pou fer enn lanket pou montre ki manier sa klotir ki ena, li pa soz, e enn zournalis, li fer enn experyans, li ale, li travers la, enn soz, li rantre, li retrouv li dan soz an plin lapis. La, nou al montre ki manier sa soz la, li pa bon ditou, li ena bann fay. Me AML alepok ti port plint, ki nou rant dan enn soz, me mo kapav dir ou ki DPP alepok pa donn swit a sa ka la, hein. Be, exactement. Parski nou ti al dan restrikter deryer. Seki vreman ti enn restrikter deryer. Me la, lopital, li pa, ou pe dir sa, ou pe dir sa pou laeropor. Be, exactement seki Premie Minis pe repros mwa la. Pou lepor. Pou lepor. Ou kone ki Premie Minis inn reponn dan parlman? Sa mo dir ou, parfwa, zot pa kone ki zot fer. Li fer enn so depite poz enn kestion dan parlman. Sa ti plante, sa. Plante, li dir, poz enn kestion ki fer mo'nn al Lepor. Mwa, mo'nn al Lepor, mo'nn ale, mo'nn explike ki mo'nn al fer. Mo'nn fer sa live, mo krwar mem vinn mem ti pas sa lor Top FM. Wi, wi, wi. Mo'nn al dan Lepor, mo'nn al montre fay. Fay ki ena. Ninport ki kapav rantre, kapav sorti, ninport ki ler. Ou kone Premie Minis ki reponn dan parlman? Ler mo'nn ale, ti enn le 5 ou le 6 zanvie. Li dir mwa le landime, mwins ki 24 er apre, tou sistem sekirite inn revwar dan Lepor. Savedir, linn pran plis lapolis, linn met kamera, linn met Lepor, linn met... Savedir, ou fer enn bon aksion, hein, mwa, aksion inn fer enn mwa, tou seki arive apre, pa konte pou mwa. Mo lobzektif, mo pei, ladrog, et cetera, ninport ki zafer, mo'nn amenn enn sanzman. Wi. Mwa, mo lobzektif inn atenn, mwa. Aster, inn amenn mwa pou donn lanket lapolis. Apre, nou trouve lanket pa ena nanye, parski kifer inn trouve mem zafer ki ou la. Lintere piblik, mo panse, mo pa kone lor ki ground, ki mo pa ankete, si, mwa, mo ti dir, mwa, mem si, kouma dir, demin, e dan mo, mo dir enn zafer, dan mo post ki mo'nn mete lor Facebook, mo'nn avoy Top FM. Mo'nn dir, mwa, mo kone mwa, li enn restrikter derya. Me mo'nn ale, mo'nn al montre ki ena bann fay, bizin korize. Mo'nn fer sa lor enn video, pou kouma dir, demin, ou pa kapav vinn dir, "E, sa misie la inn ale, inn fer kiksoz ki pa bizin." Mo pa desann dan mo loto, nanye, mwa. Wi. Be tousala, letan enn soz, ki aster li pe vini, li pe dir, "Be mo'nn ale, mo'nn al ed gouvernman, mo'nn al ed sa Lepor ki bann la pa pe fer zot travay, mo'nn al ed Premie Minis ki pa pe fer so travay. Dir mwa mersi, lapres pe fer so travay, dir lapres mersi." Pa vinn asarn lor bann dimoun ki pe ed pei, bann dimoun ki pe fer enn kiksoz pou, kouma dir, fer pei avanse. Wi. Sa ki ti bizin fer. Wi. Mo panse nou'nn fer letour de lakestion. Mintnan, li inportan nou vinn, Harish, parski nou ti dir nou pou abord sa isi. Lor seki IBA pe repros a Radio Plus, par exanp. Parski Radio Plus ti raport latener oubien le pwin inportan de seki Pravind Jugnauth ti aborde dan rezional nimero 4, a Le Hochet, Terre Rouge. Notaman de zafer ki finn kanmem fer de vag, nou kapav dir li, se kot li dir, "Mo adverser, se pa lopozision, me lapres." Me osi, sa lot statement la ki politikman kapav et ase damning pou li. Fatal. Kot li dir, "Si demin mo nepli Premie Minis, se pa lafin di mond." Alor ki normalman, an piblik, Pravind Jugnauth, touletan, li ena enn langaz kot li montre li konfian, li pena adverser politik, touletan li fer le prose de so bann adverser, me la, enn de bann rar lokazion kot kapav li pa'nn pans vreman linpak ki sa fraz la kapav ena e kan pou reperkit li dan media, kouma li pou fer, "Si demin mo nepli Premie Minis, se pa lafin di mond." Ek sa, efektivman, nou trouv plizier dimoun inn vinn delavan, inn dir koumsa ki Pravind Jugnauth pe afis enn latitid ase defetis e kan li pe anmemtan target lapres. Zis lor sa zafer target lapres la, mo zis dir ou sak pouvwar an plas ki'nn vini, ki'nn rod afront lapres, sa pa'nn marse. Dayer, mo panse, le rezim travayis mem inn aprann sa a so depan. Nou pou rapel ki kan ti ena bann sanksion kont bann zournalis ant 2010 ek 2014, ek apre sa pa'nn terminn bien. Nou rapel osi ki Lalians ki ti pe al afront Lalians Lepep an 2014, zot ti desid pou pa al lor okenn emision radio. Ek ou le ou pa le, li fatal, sa finn zwe kont zot. Ek mintnan, parey, se bann sign ki ne tronp pa pou mwa. Kan enn Premie Minis, li koumans pran lapres pou so adverser, alor ki lezot pe aprann de zot bann erer. Donk, sa demontre kanmem enn arogans di pouvwar, me anmemtan, li montre ki, kouma dir, zot pe sap lor kal, terin pe koumans glise. Donk, kan sa de zafer la inn pas lor radio, inn pas dan bann zourno, ou trouv IBA ki vinn demann bann explikasion a Radio Plus, li vinn dir li koumsa, kifer zot inn record Pravind Jugnauth san otorizasion a Le Hochet, Terre Rouge, kot li'nn dir ki si demin mo nepli Premie Minis, se pa lafin di mond, mo adverser, se pa lapres. Nou trouve klerman atraver sa fason ki zot pe azir la, premie zafer ki mo poz mwa lakestion, be eski Pravind Jugnauth inn solisit IBA, inn port plint a l'IBA pou dir zot koumsa, be bannla inn pas enn deklarasion san mo otorizasion, oubien, parey kouma li'nn donn lord MBC pou pas video Ram Durmiah, li'nn dir IBA, to kone, azir, bannla inn pas mo deklarasion san ki zot ena otorizasion record. Li kler ki sa bann deklarasion la, inn anbaras le Premie Minis ek le MSM, ek parey kot sak kou, zot rod enn scapegoat, enn bouk emiser, Eshan Juman dan ka Pomme d'Amour, Ramdhur Miah dan ka inondasion 15 zanvie 2024, la bouk emiser ki zot pe rode, se Radio Plus. Ki fer zot inn pas enn deklarasion ki zot pa ti ena otorizasion anrezistre. Donk, seki interesan kanmem ladan, li vinn otantifie li. Li dir, "Wi, mo'nn dir sa." Me ki fer zot inn pas li san mo konsantman oubien zot inn anrezistre li san, li pa demanti li. Donk, sa se kler. Me mintnan, nou get bien. Eski vremem se ti enn reynion prive? Toudabor, zot dir ti enn rezional. Me pou enn rezional, mo trouv li kanmem kouma enn mini kongre. Nou pe zis pas a lekran la, an se moman, bann zimaz ki Joanne Tour, depite nimero 4, inn poste lor so paz Facebook. Donk, si ou pe dir sa enn reynion prive, li piblik la. Li pa paret enn reynion prive. Non, me deza, li fini rann li piblik. Deza, li piblik. Tou bann manm di rezional di MSM dan nimero 4. Donk, li paret bien, bien, preske inposib sa. Ek deziem zafer, nou vinn an amon mintnan. Ou dir se enn zafer prive, me ou met enn kart dinvitasion lor ou paz Facebook, ankor enn fwa Joanne Tour, kot met sa an piblik, me kan piblik pou trouv sa ki li pou fer? Li pou ale. Prive, se pa prive. Aster lapres kan li pou trouv sa ki li pou fer, ek mete chief guest. Dan enn rezional, enn reynion prive, ou ena chief guest? Ki kalite reynion prive ou ena se chief guest ou? Ek ou dir li pou pran laparol, li koze pandan 1 er tan. Aster, se vre, kan lapres inn al laba, Subhasni, mo krwar ti pe fer kontrol lor laport, li'nn dir lapres pa pou gagn akse dan lasal. Bann la ki'nn fer, zot inn debout deor. Kan zot inn debout deor, Premie Minis pe koz lor mikro, ena oparler. Ek ena oparler. Zot inn met zot portab, zot pe record. Ek tou dimoun trouve sa bann zournalis la ankor laba pe record. Me kifer, ziska inn pas ou deklarasion, ek sa inn koumans anbaras ou, lerla ou vinn dir se enn reynion prive. Se te pa enn reynion prive. Aster, mem sa bliye tousala, reynion prive ou pa. Le devwar d'enn zournalis, de lapres, se rod linformasion indepandaman, ninport ki sours li ena, li verifie li, si li sir sa linformasion la vre, e si li dan lintere piblik, li bizin pas li. Bien sir. Aster enn deklarasion kot ou pe dir ki ou ladverser se lapres, se pa lopozision, se pa Navin Ramgoolam, se pa Paul Bérenger. Eski li pa dan lintere piblik sa? Kot ou pe koze, ou pe dir a sa bann dimoun ki prezan dan sa kongre la, eleksion pe vini la, sa lane la. Ek tou bann solda bizin solider, bizin mobilize, bizin travay lor terin, tousala. Eski li pa dintere piblik sa? Kot ou pe tir manze Ramdhur Miah lor inondasion mertrier 2024, ou pe dir ki ou, ou'nn dir pas sa video la lor MBC. Li pa dintere piblik sa? Donk, ki ou'nn donn permision ou pa pou anrezistre sa, enn zournalis inn gagn sa bann informasion la ki enn premie minis sa pei la inn koze laba, li pe dir, donk li dintere piblik. Dayer, sa mem lozik la ki ou pe dir. Nou gagn sa recording la ek nou pe zwe li san problem dan sa lemision la. Lansien minis dayer ti kapav pran sa mem defans la, li dir li ti ena enn rankont prive avek sa dimoun avek ki ti demann soz pou bal kouler. Li dir, "Be sa enn prive sa, ou pa ti gagn drwa vinn record li." Wi, li pa marse sa, parski si ou'nn fer li, ou'nn fer li. Non, me Harris, si mo kapav azoute, lefet ki IBA li anvway enn korespondans a Radio Plus, li dir li, explik li kifer ou'nn record san ki ou'nn gagn permision pou anrezistre le diskour de Pravind Jugnauth, sa demontre klerman ki l'IBA di misie Rajkumar Singh ki chairman laba, oubien misie Ramphul ki direkter laba, zot klerman pa indepandan. Se enn lot zouti, parey kouma MBC ek lezot institision ki fermeman dan le grip du pouvwar e du PMO. Ek mo mem poz mwa lakestion, sa lide dir IBA al demann Radio Plus explikasion la, li pa kapav net zerme koumsa dan latet Pravind Jugnauth, me kisannla inn pous li dan sa sans la? Eski IBA, par exanp, inn gagn bann presion ki pe exerse lor li de par bann advisors ki pe santi zot pli for ki for? Ou kone sa IBA la, pou mwa, se deza enn misnomer kan li met independent devan li, devan so nom. Mwa, mo pa krwar ki IBA li indepandan, zame li ti indepandan. Pou mwa, li ti touzour, e li ankor enn zouti dan lame MSM e le gouvernman MSM plito. Me enn zafer, Mervyn, si Premie Minis pe dir ki si li pa Premie Minis, se pa lafin di mond. Lafin. Li dir li deza Premie Minis, li deza gagne, li deza perdi osi. Me sa, se enn diskour, kouma dir, ant fami ki li pe dir, seki li pe konfirme, li pe dir sa, savedir a linteryer, li pe dir ki, ok, probableman mo pe perdi, se enn diskour ki li pe, kouma nou dir, interioris so defet. Me an mem tan, Ishan Juman, nou zis pas sa bout la, ou kapav ekout li bien, kot zisteman li dir, si demin mo nepli Premie Minis, se pa lafin di mond, lerla ou pe port le doub sapo zordi, d'enn direkter, d'enn lapres e egalman d'enn politisien ki adverser di pouvwar an plas. Donk, nou pas sa deklarasion la, lerla ou kapav reazir. Mwa, mo la osi, sorry, mo koz fran avek zot. Eleksion, eleksion sa. Mwa, mo'nn pas, dan lepase, mo'nn pas par viktwar, mo'nn pas par defet, mo'nn repas par viktwar, mo'nn re deza gagn defet personel. Li pa pou lafin di mond pou mwa. Sorry, mo pa pe koz, mo pa pe fer arogan, li pa pou lafin di mond, parski dimin, mo pa dan sa pozision la, e mo pa pou la eternelman osi, hein, dan sa pozision la. Mo pa pou la, mo ale, mo al okip mwa mo travay, mo ena lezot zafer mo pou fer. Donk vwala, ou finn tann li la, kot li'nn dir, si li pa Premie Minis, si demin mo nepli Premie Minis, se pa lafin di mond. Ekout mwa. Mervyn, ler li dir ki sa reynion la, se enn reynion pa ti bizin ena zournalis, savedir ant zot sa. Savedir, andeor kan li koze, pou lapopilasion, mo pou gagn eleksion. Noumem pou la, Ramgoolam, Bérenger, Eshan Juman, whatever, bann pa bon. Me a linteryer, seki lapopilasion bizin konpran, seki Premie Minis ki koze. Kan li koze dan so biro, kan li koze ek so bann advisor, kan li koze ek so bann manm biro politik, dan so serk restrin. Seki li, li pe apel so serk restrin. So rezional nimero 4. Li pe dir, enn, prepar zot, kapav mo pa pou Premie Minis. E deziem, li pe donn rezon ki fer li pa pou vinn Premie Minis, savedir rezon parski lapres ki mo adverser, lapres ki pe fini mwa. Savedir si demin mo pa pe Premie Minis la, kot mo'nn arive, be lakoz lapres. Savedir li'nn fini dir, pa so konpetans, pa so bann minis pe fane, pa koripsion, pa maldonn, pa move zestion, tousala non. Se lakoz lapres, mo pou perdi, me lakoz lapres ki mo adverser. Li'nn donn so rezon, e anmemtan li pe dir li pou perdi. Pe rod ankor enn lot bouk emiser. Fini rod enn bouk emiser. Se seki reynion, ki lapopilasion konpran sa. Nou pe gagn zafer avan mem enn eleksion. Le Premie Minis inn fini konsed defet. E li'nn fini mem donn rezon so defet. Lapres. Ki lapopilasion konpran sa? Eski zot pou ankor, mo'nn remark sa dan bann institision, dayer mo'nn partaz sa ek sertin kamarad. Mwa, mo'nn remarke kan nou pe ale aster, zot bann fonksioner, bann dimoun ki pe travay, bann, à quand le changement? Ben voilà. Avant même les élections, le Premier ministre a déjà concédé défaite. En plus, raison de sa défaite. Ok, be, dan se ka la, mo panse nou'nn bien fer enn tour d'horizon de laktialite. Answit, sirtou, apre sa deklarasion plis ou mwin exploziv di Premie Minis, kot li'nn dezign lapres kouma so adverser, se pa pou le prosenn eleksion. Anmemtan, nou gagn lokazion egalman koz de sa relasion konfliktiel ki ena ant lapres ek le pouvwar. Wi, me zis enn bout, ou pou tann li la, parski mo'nn ekout sa diskour la net, hein, parski mwa isi, enn dimoun ki'nn atenn sa rezional nimero 4 la. Enn manm mem. Enn manm mem. Enn manm mem, enn dimoun MSM. Li'nn record le diskour de Pravind Jugnauth net, li'nn anvway mwa li. Parski pou li, pa'nn dir li pa record. Wi, pou li pa'nn dir li pa, ebe, li'nn anvway mwa dan so integralite, se enn sours. Ek mwa, mo trouve ki seki dir dan sa diskour la, li dintere piblik. Dayer, seki Pravind Jugnauth dir lor Ramdurmia, li pou fer lobze d'enn video ki nou pou fer la dan le zour a venir, parski nou trouv sa tre grav ki Pravind Jugnauth dir larg sa video la, alor ki video la klerman finn trafike, pa koz pluviometri ladan. Kouma Gavin Glover finn dir li, kifer zot omet met sa bout kot Ramdurmia pe koz pluviometri la. Me si zot pe gagn otan problem avek lefet ki seki Pravind Jugnauth finn dir, notaman si li pa Premie Minis demin, li pa pou lafin dimond e ki mo ladverser se lapres. Me dan mem diskour la, nou ekout sa. Tou bann solda konn mwa bien, depi mo fer politik, kan mo fer diskour, Seki mo koze an piblik, seki mo koze an prive, mo koz li parey. Kouma ou'nn tann li, li dir ki seki mo dir an prive, mem zafer seki mo dir an piblik. Donk, li bizin pa poz li problem nwar ris. Me bien sir, si seki nou koze an prive, ena an piblik, se lamem soz, non? Parski ou dir ou pena okenn problem. Ou ena mem langaz ke se swa an piblik ou an prive. Otan li al deor. Pour le Premier ministre, le moins qu'il parle, le mieux pour lui. Ouais. Donk, voilà. Sur sa, nou pou met fin a nou emision. Mersi, San Juman, ki finn aksepte nou invitasion malgre ou tan bien sarze. E mersi Mervyn, ki osi finn fer parti de sa plato la. Et au revoir et à bientôt. Rendez-vous pour la prochaine émission. Merci, au revoir. Mersi.